Cung Lian Thawng min hi an vun tam pah ngai e. Cheukhat nan theihnak cun aw ṭha dara maw kan sin a phan te nan ti khawh men. Anih he Pathian nih a zaangfah i a dawtnak a hngalhter i a thawngṭha chimtu ah Bawipa nih a thlahmi a fapa Cung Lian Thawng a si ti kha hika hmun ten hmasa bik ah vun chim ka duh i anih he CCC Hakha Bible Sianginn ah keimah kum linak ka si annih he kum khatnak an si ka nau le deuh an si he Sianginn saupi kan um manh lo na tein a unau bantuk, a hawikom bantuk in aa theihngalmi, a chawnbiami, aa theihngalmi kan si ti kha hmasa bik ah vun langhter ka duh i fapa fapa pahnih le fanu pakhat a ngeih i a fapa upa bik hi Peter a si i Peter pa ti zong auh khawh a si. A changtu kha Ṭhai Ṭhat si lo mei kan thih takmi kha cun a hniang kha aa hniang a si i I Pathian rian ṭuan ah hin a phunphun in Pathian rian Pathian rian ṭuan a si ko e. Sihmanhsehlaw Pathian rian ṭuantu kan si tikah hin a pakhatnak i a biapi bikmi cu thlarau zawnruahnak ngeih a si. Cu thlarau zawnruahnak ngei loin Pathian rian hi ṭuan khawh a si lo e. Cu chungah hika hin Peter pa he Saya Thawng he Pastor tu i Peniel Baptist Church ah khan pastor a ṭuan ko na tein thlarau zawnruahnak he Kawlram lei ah mission field ah Pakudain hei ti bantuk cun khi Yakhain ti bantuk khan Pathian rian ṭuan ah a kalmi a si. Amah lawng kal loin a fapa Lailak Ṭhai Ṭhat kha a vun i kalpi i cu tikah ruah lo piin cu a dawt tukmi a fapa cu a ruak he Hakha ah an vun phan. Pathian rianṭuan hi a mak ngaingai. A rian kan ṭuan ko he ti a thawngṭha kan phuan ko zongah hin minung he kan ruahning le Pathian ruahning zeitik hmanh aa khat bal lo. Pathian rian fak deuh a ṭuan deuhdeuh zeitindah tiah Satan rianṭuannak zong a ṭhawng ve deuhdeuh. Sihmanhsehlaw Bawipa aa tlaih peng. Zeidah vawlei ka nun chan si ti fiang tein a hngalh tikah nihin ni caan tiang zumhtlak tein a thawngṭha phuangtu ah Bawipa nih a hman khawhmi a si i kan sin te a rak phak khawhmi a si. Cucaah cun Kawlram lei ah missionary in caan saupi rian a ṭuanmi a si caah atu bantuk i kan sin a vun phakmi zong he kanmah Khrihfabu ca hrimhrim zongah hin theihhngalh a herhmi cun a siaherhmi zong tampi hi a kan chimh lai kan ca hrimhrim ah Bawipa nih kan herhmi thawngṭha a caan hmaan te a kan pek lengmang ko ti kha nihin ni caan zong a thar in vun langhter ka duhmi si. Sianginn kan kai lio anih he a pumrua ṭha a mui zong aa dawh VCD an ti maw kha hla chuah lio zong khan tayoh sawng mi si kho mah lio ah khan cun vei king e ti an ti keimah kha kaa zuam ve lo si zuam si lo ka tei lai cu a fiang ko cu keimah kha vun i zuam duh lo anmah pawl ngakchia vun i tel ko hna si ka hei ti atu ahcun i zuam si lo lulun keimah kha king ka si hnga e mati khan a si Bawipa nih dawt Bawipa nih a zaangfah e zei a si zongah hmailei kar a hlannak ah biatak tein thla campiak ko hna usih. Kan Khrihfabu ca hrimhrim ah a va tlun hnu zongah hin ṭhathnemhnak ke kan Khrihfabu caah thil ṭha a kan tuahpiak rih lai ti zong kha ka zumhmi a si i cu zong cu hika hmun ten lunglawmhnak he vun chim ka duhmi si zong lunglawmhnak he kan dihlak pei bengnak in vun dong hna usih. A hmasa bik ah Cathiang kan rel ko lai. Cathiang chung kan rel lai i cu dih in zeidang lunglawmhnak le a dang tete caan kan rak peh te hna lai. Nihin i ruahṭi ding ah ka duhmi hi Timote cakuat cauk pakhatnak, Timote cakuat cauk pakhatnak dal hnihnak chung kha a si. Timote cakuat cauk pakhatnak. Paul nih Timote zumh awk tlakmi mission rian a ṭuan cuahmah liomi amah nih a sersiammi thlarau ah amah kut in theitlai a simi tlangval Timote kha ca a kuat i cu a cakuatmi lakah cun caang hnih aa fonhmi te ka rak rel lai. Timote cakuat cauk pakhatnak dal hnih relnak pathumnak le palinak te kha ka rel lai. A ngan pahnih, a hme pathum le pali. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian kan khamhtu nih hi thil ṭha hi a duhmi a si. Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng a si. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti a duhtu Pathian ti kha nihin ah tlangtar in chim kaa timhmi, kaa vun i thimmi a si. Pakhatnak ah Pathian nih a ka zaangfah. Nan pulpi pulpit cung i nihin ah caan ka lak ka hmuh khawh ve mi hi Pathian si ko. Tampi chim ding ka nei lo. Pathian si ko. Pathian nih a ka zaangfah, a ka dawt. Zaangfah kan timi belte hi tlah ruangah a si hlei lo. Thiamnak nih a tinh ruangah a si lo. Zaangfah kha si ko cang. I cucaah Pathian cung kaa lawm. Pahnihnak ah Khrihfabu ṭuanvo ngeitu vialte pastor thawk in nan dihlak upa vialte hika hmun ah member nan dihlak keimah zeihmanh a si lomi nan theihmi zat zong theihmi zong ka nei lo nan thiammi zat zong thiammi zong ka nei lo nan ngeihmi zat zong nan ngeihmi zat zong neihmi zong ka nei lo zeihmanh nan hmai zeihmanh ka si lo I cu zong cu ka sinain minung nan zoh lo i Pathian nan zoh caah khan caan nan hun ka pek vemi cung zong hin ka lawm tuk ti zong kha chim ka duh fawn. Nan caah thla hika ka rat hlan ah ka cam ve. Keimah nih thawngtha ka chim ruangah Bawipa san ka tlaih lomi le chim ka thiam lo ruangah an tluknak belte cu siter hin sawh hlah. Kaa khat kaa hnih te an caah a ṭhahnemmi a um khawh nakhnga tu ka hmur ka kaa ka dang te hmang ve ti kha ka thlacamnak a si. Nan cung kaa lawm tuk. Cun pathumnak ah leiba nganpi Khrihfabu hi kaan ngeih hna. Nan sinah lei chim ka duhmi cu hi ti bantukin nan hmai bak ah ka chim kho te lai ti ka ruat lo. Pastor Za Thawng Cin kha atu cu Reverend Za Thawng Cin sang te Sia Thawng kha HBA mino cawnpiaktu ah nan rak kan thlah piakmi kha nan cung kaa lawm tuk ti chim ka duh. Nanmah bak nih khika ah khin cawnpiaknak ca a herhmi a dih dingmi ca siseh caan siseh nan rak kan thlah piakmi kha kan i lawm tuk. A kan cawnpiak lio ah khan HBA Youth Department ah Youth Director ka ṭuan lio a si caah khan vision ka neihmi ah vei HBA ram chung i mino te lawng i cawnnak thapek deuh ding hi vei chuahpi ka duh. Lai lei nan kal lio ah khan mino te lawng cawnpiak um sai lo kha. Crusade hna hmun khatpi kan tuah dih kha. Khakha effective a si bak lo ti ka hmuh tuk. Atu nangmah i chatchiamen hrawng a ṭuanmi le a fa ka hrawng a ṭhumi hna cawnpiaknak ngeih ti a si kho lo. Kum 50 a si cangmi le hika hna an theihmi a zeitik hmanh aa khat kho lo. A taktak ahcun kan hla duhmi hmanh aa khat lo. Kan cawlcangh duh ning zong aa khat lo. Kan theih khawhmi zong aa khat lo. I cucaah cun Laimi hi zoh u law patung no kan si bak ah khin nan khua cio kha fung chawn hna hmanh zu a ding bikmi hodah an si vun ti hmanh patung no tete an si dih lai. Hmailei ah hin kan khua le kan ram hi Laimi hi biakinn hna khi a va lawng ve te hnga ma selaw thlachiat ruah in khin kan hngah a tang hnga ma ti hrawng khi Khrihfa upa thim ding hmanh hi kan har te sual hnga maw ti awk khin dawk kan um cu. Kha bantuk tluk lio caan ah le cun hika in Lairam Khrihfabu thang ka chiat lawng si lo HBA kum chung zong ka aupi bik cu Baptist Khrihfabu thilri kan duh tuk ti si ko. Hruaitu pakhat a chuak lai thilri tuah thilri building maw facilities paohpaoh kan buai tuk. I hika hin mino tete zong cu ka lunglawmhnak he pehtlai in ka siaherh ngaimi cu Nan khua cio ah kum khat ah mino te lawng bak cawnpiaknak rak tuah u. Hi ting nga te kan kuat hna, ting hra te kan kuat hna ti hna mission rian a ngan tuk tiah ka ruah. I cu bantuk tete zong cu Pastor Zu Thawng Cin nan rak thlah tikah keimah hrimhrim zong fianhnak tampi a ka pek i cun atu ah hin hmun tampi ah mino te lawng cawnpiaknak zong a nung thluahmah, a karh thluahmah. A kan cawnpiak lio ah khan cun mino lawng i kha bantuk khemh tuahnak ah kan pa le rim nih a herh lo tuk bak hin an hmuhmi si. A herh lo taktak khin an ruahmi si. Bu dang chuak ding tluk khin an kan ruah. Dangte um kha, dangte i cawnpiak thulh kha. Asinain a ṭhawng thluahmah atu hin, an fiang thluahmah. Atu ka ti bantuk in kum 60 a simi le kum 20 a simi kan cawn ti ding a si lo ti kha kan fiang thluahmah. A chim hnu ah khan kanmah zong nih a si kho tawk te nih kan hun aupi. Aw ka chim duhmi cu thlaici nan rak tuh sia amah sia thawng zong kha a rat lio a kan cawnpiak le hin a tha a chia tuk men lai nain atu a tuhmi thlaici a kho thluahmah a ngan te lai ning khi kei cu ka hmuh cia. A ngan tuk te lai. A donghnak ah cun vei hmanh khi a theipar si. HBA Youth Combine pumh timi te khi khi hmanh khi zo lo khuazei Hakha zei biak hmanh nih a kan tlum lo. Mino ti lawng in um le ṭhut le vei pawl kha zeitluk dah herh ti pawl kha. I cucu leiba ngan tuk nan sinah ka ngeihmi nihin ah hin ka lawm tuk kan cham kho hna lo nain ka lawm tuk nan tuhmi thlaici kha atu hi a keuh thluahmah i hmun kip ah a ci aa ṭhek thluahmah i a ṭhawng a ngan thluahmah a thei a par thluahmah ti kha lunglawmhnak thawngṭha rak phorh zong kan duh hna. Nan cung kaa lawm tuk. Asiahcun nannih lei cu zeipaoh te hi caan rikhiahmi chungah ummi an si caah khan lunglawmhnak cu cucun siseh law lai lei i hmuhton ciami le ka sia an kai ti tete le ka theih hngalh cia tete nannih cu taksa he thlarau he chawva he nan ṭhangcho tuk hna i kan palhmi hna nan tam pah i nanmah he i ton khawhnak caan ka hmuhmi Pathian bia i hrawmṭi khawhnak caan ka hmuhmi hi kaa lawm. Pakhat cio kan chawnh khawh lomi hna hi hmun tein nan dihlak upatnak kan pek hna nan cung kaa lawm ti kha langhter ka duh. Kha si ahcun nin hi hika hin kan siapa nih hin kei nih cun tu tiang hi nihin Burmese service thawngtha ka chim zong khan singkuih tiah ka vun ti ko e. Nan hmai ah khan ka auh sual peng ko lai ka auh zong khan vai nan kruah har hlah maw kanmah cu kan i daw kan i thei thiam ngai e takhan kan rak i au peng e vai takhan vai a ne a Phung a ka chawnh tik zong ah khan tlawmpal te rianṭuannak le mission le zeiti bantuk tete nasihat tete zong ka khan nih te na kan chim lai ti a ti caah khan nihin hi keimah si khawh tawk mission he pehtlai deuh in khin tlawmpal te chim ding timhtuahnak ka neihmi a si. I Khi Khrihfabu nih hmun tam tuk ah mission nan ṭuanmi zong kaa lawm tuk. Cun Pakutai lei i rian kan ṭuannak ah zong ah khan Sia Tum Tling te pawl, Sia Zuam Sang te pawl te khika lei i Saindu lei ka lei i na rian nan ṭuannak tete zong ah nannih cu felfai tuk in nan ṭuan ti hi ka hmuh i kaa lawm tuk. Nan rianṭuannak hi khika ka hmuh khawh tawk Pakutai i nan rianṭuannak Sia Tum Tling le Sia Zuam Sang rian an ṭuannak ahcun nan tlangtlak hna dan hi a rak ṭha tuk. Ramdang i a ummi ramdang i a ummi Khrihfabu nih an tlangtlakmi vialte lakah a ṭha bik a si. Cucu mithmai hmuh maw ka ruat lai u cih. Khika hrawnghrang khi Laimi nih mission kan ṭuan tuk i mu a tam tuk hi atu khin field survey va tuah hmanh va kal hmanh ṭuannak hmanh na hmu tuk sai lo. Cu tluk cun a tam. Asinain kan chambau bak mi cu tlangtlak ah a si. Kan sia te hi a hmun an um huaha hna lo. Thlakhat voikhat te hna an phan. Thlathum voikhat te hna an phan. Cucu ramdang lei mission rian nan ṭuannak ka sia bak. Khika ah khin khika lei khin tlangtla tu ṭha nan chiah bak a hau ti chim ka duh. A bikin ka siaherhmi cu atu online kan chimmi zong hi Australia lei zong nih rak thei pah ve hna selaw a poi ka ti pah lo. Australia hrim cu ka zaang an fak tuk. A si kho lo. Kum 100 ṭuan zong ah Khrihfabu zong an derh khoi lo tuning khin cun. Cucu dawt lo caah si lo thlarau tla zawn ro tuk caah si an i theih tik zong ah a theitu zong i fah sak lo tein I thlennak le i sersiamnak tu a cang hram seh. Vai nihin zing zongah ah vai ka chimmi cu kan mission sia te cheukhat cu thla khat vai khat thla thum vai khat te hna an va kal ahcun a taktak ahcun a kan daw lomi le a kan huami lo hmanh ah riahpi in he tiah vai mah thil ṭha tuahmi vun i porhlawt pah a vun chim pah zong te khan zong va si pah ko sehlaw kan rian ka ṭuannak ah Vei ka phanh ka ti ah phanat an nei hna lo i phanat hi ṭuanvo ka lak hna. Phanat hi ka cawkpiak hna i phanat ka cawkpiaknak hna ruang bik zong hi vei aa tel khi. Phanat loin ka inn ah an rat tikah khan ka inn a thur tuk. Mah hrim zong kha a si kho lo ka ti. Mah cun kei vial ka denh i denh nih an nih phanat zong i denh lo zong kha ka si rem tuk lo. I cutikah phanat ka cawkpiak hna an fale tete in tar in ka vun cawkpiak hna. A hnu ahcun phanat a ṭeh paoh khin keimah cawkpiak phun ah an rel. Sia ka fapa te kha a phanat ṭet cang an ka ti. Cun a ka cia tukmi cu dahmai ṭha taktakmi kaa cawk lu khimhmi khi lu in khimhmi sau tak a ceuhmi khi zan fatin nih an ka hlan i zingka fatin nih an ka pek. Kei nih chun ah ka tu ni mui lai ti an ka hlang. A hnu ahcun mi hna hi a lem tuk nak ti pakhat cio dah mei ka cawkpiak dih lolo hna. Ti bantuk hrawng khin rian kan ṭuan i i khi rian khi bantuk i harsatnak le retheihnak hmun ah rian a ṭuan i cu tluk i a hmin cuahmah i thihnak lam lei ah an kal cuahmah i an taksa in le an si a fak cuahmah i khika rian kan ṭuannak tam deuh cu vei a suchin kan unau an si ko cu mu. Kawl zong cu an um pah. Asinain a suchin deuh an si ko cu. Kan thi kan sa te a simi an liam duahmah, a tlai thluahmah, an len thluahmah, an hmin thluahmah. Cu bantuk lio ah daithlang tuk in ṭuan ding kan si kho lo. Ceprep tein ṭuan kan hau. Ceprep tein ṭuan kan hau. Daithlang a ngah lo. Cucaah cun khika i rian nan ṭuannak, nan i tlangtlaknak le vei tete hi ka lawm. Khi ti bantuk i rian ṭuan ding lak ah khin dawkaw mission cheukhat lebang cu thla thum voi khat te hna lo an phanh cu. Cucu zeitin dah si khawh lai? Zeitik ah dah kan lo rianpi cu kan lim lai? Zeitik dah facang ah cu a dih lai? A tlol dih ko lai cu ta. Zingka zongah thawngṭha chim i chun zongah inn ah ummi um sual hnga ma te va bih i va len i zan zongah a kan lengmi an um si ahcun thawngṭha chim i a kan lengmi an um lo hmanh ahcun inn ah va kal i na sinah thawngṭha chim khawh si maw tiah manh lo taktak in thawngṭha chim cu hmanh ahcun lo rian hi kan dih zokzok lai ma dih zokzok lo a fiang lomi ah thla thum voi khat thla khat voi khat na khua phan ahcun ka cu kum za ṭuan zong a lak ka tangka lam dih cu bantuk cu a tam tuk. Cu lakah nan rianṭuanmi te kha nan cung kaa lawm tuk. Nifatin te caw a that te hna nu me. A khip kawl biaknak lak i hngerhte an inn chung i a lutmi rul hmanh that lo na lak i cucu kan nih sa na thah i hei zawh cu zeiticun dah Pathian nih cun hman hna lai ti aw. I ti bantuk pawl tete kha an si. Nan Khrihfabu ceprep te rian nan ṭuannak cung ka lawm ti kha vei khi mission he pehtlai zong in chim zong ka duh fawn. I mission rian cu hmun tam tuk ah nan ṭuan i a ṭhawng bakmi Khrihfabu nan si caah hin mission cu zeidang nakin a sunglawi deuh ko tiah ka ruah. Pakhatnak ah biahal kan duh hna. Minung kan nunnak hi hi ti hi a sertu nih tinhmi ngei loin a ser bak lo. A bawm te hmanh hi tinhmi nei. Hi kan songbook pi zong hi tinhmi ngei tein sertu bak nih ser. Ṭhutnak zong hi a sertu nih tinhmi ngei te bak an ser. Hi kan phahmi zel i kan phahmi tete hmanh hi a sertu nih tinhmi ngei in a ser. Na hmuhmi thil vialte hi zoh dih hna hmanh ruah lo pin a chuakmi pakhat hmanh an lo. Tinhmi an nei dih. Nangmah le keimah zong hi vawlei ah kaan kawng ne lu van ṭhat tuk ca phuk tiah minung a chuakmi kan si lo. Pathian nih tinhmi ngei tein sermi kan si. Cucu tinhmi Bawipa nih tinhmi lakah an ser hnawhchan hi zei a si tiah dah na ruah? Nangmah nih question na tuah hau. Mi cheukhat nih cun I was born to fight zong kha an ti men ko lai. Ke phunphun an ti men ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu a simi Pathian dawtnak a fiangmi nangmah le keimah nih cun Vawleicung ah hin nang tah zei ruah dah na chuah tiah bia kaa khat tein asiloah minute pakhat chungah fiang tein rak kan chim tiah hei ka ti hna sih law kei cu mission rian ṭuan ruah Bawipa nih a ka ser ka ti ko lai. Cu mission rianṭuannak belte ahcun a lam tampi um. A phun zong tampi in um. Kaupi in um lai. Hika hmun ah ṭuanmi zong um lai. Cun zeimaw khi mission rianṭuan ah hin khi a ṭuan ning cang a taktak ahcun sport in mission rianṭuan zong khi um lai. Tangka in mission ṭuan lai, ṭuan um lai, ṭuan um lai, pumpak in ṭuan um lai, a phunphun um lai. Cu vialte lakah kan ṭuan khawh tawk, kan si tawk zawn cio ah Kei nih cun Pathian nih hin mission rian ṭuan ding ah a ka ser tiah ka ruah. A ngaingai kan ti cu u le nau hna, Isaiah dal sawm li le dal thum riannak pasarih kha keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna a si ti a fiang bak cu a sunparnak petu ding cu kan si hrimhrim ko. Cu lawng hlah, Jesuh Khrih nih zeitindah a ti ti ahcun Jesuh Khrih nih zeitindah a kan cawnpiak ti ahcun vawlei ka rat ah hin te pennak thawngṭha chim awkah ka pa nih a ka thlah a ka thlah ti hi a ti lengmang. Voi tam tuk ah a chim. Kan Khrihfa upa pakhat nih a ka timi cu Sia Thawng mission hi nan kan ṭuan lengmang hna i Bible ah mission ti ka hmuh ṭung lo ai um ṭung lo tu hi lih na kan ṭuanpi rua a ka ti. Ah keimah tu zong lau lak a ka tuah mission cu um rereng tak lo cu. Asinain kan Lai Bible ah mission um lo nain mission hi sending of thlah kha si ko. Jesuh Khrih zong nih a ka thlah, vawlei sual ngaihthiam ding a ka thlah, misual auh ding ah a ka thlah, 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 khamhnak thawngṭha chim ding a ka thlah. Tahchunhnak ah Luka thawngṭha dal li relnak 34 ahcun pennak thawngṭha chim awkah Pathian nih a ka thlah ti bak kha si ko. A ka thlah. Johan 8:44 keimah duh in ka ra lo, Pathian nih hi vawlei ah run thlahmi ka si. Thlah, thlah lengmang kha si. Cucu Jesuh Khrih zong nih thlah kha tampi a hmannak um. Mission hi kan Lai ah khan cun thlah kha si ko. I thlah kha a si. Cucu Jesuh Khrih zong nih atu nai kha zei ruah dah ser kan si ti kha ka chim duhmi a si caah Johan Thawngṭha dal 20 relnak 21 ahcun Johan Thawngṭha dal 20 relnak 21 nak ahcun zangfahte a bia caan zong a vei pah ko nain a rel tein ka rel sawm hmanh lai. Johan Thawngṭha dal 20 relnak 21 ahcun cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna. Pathian nih Jesuh Khrih vawlei ah mission rianṭuan ruah a thlah. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah hi ka Pa nih a ka thlah bantuk tein kaan thlah ve hna ti. Nihin vawleicung i rat kan si hnawhchan ni mission rianṭuan ah thlahmi nangmah le keimah kan si. Kanmah khon thluahmah sasawh, kanmah duh in nun aa din le ei kha cu ceih awk um hlah din le ei te hna kha cu a ceih awk zong khi tuchan ah khin um ti lo. Nangmah le keimah zong Jesuh nih thlahmi bak kan si ti kha chim ka duh. Cu lawng hmanh si lo, zeitindah a ti rih ti cun Biathlam 22 a me 17 ah khan Biathlam 22 a me 17 ka rel ta ṭhan rih lai. Biathlam 22 Thlarau le va ngei laimi nungak nih khan ra u an ti. Hi bia a theimi paoh nih khan ra u ti ve hna seh. Biathlam kan Bible cauk a donghnak hrimhrim ah khan zumtu hna nih zultu hna nih khan thawngṭha an chim i thawngṭha an chimmi kha atu bantuk hin zultu pa nih Jesuh Khrih zultu hna nih thawngṭha an chimh hna an theih. Kha a theimi zong nih khan ra ve u ti chin rih hna seh ti khi si ko. Kanmah i mission kan ṭuan i aa thlengmi hna hmanh nih khin khamhnak chungah rak lut ve u tiah va chim ve rih ding Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Vawleicung kan rat hnawhchan hi u le nau hna, chikkhat te lawng kan nung lai. Chikkhat te lawng a si lai. Kan ngeihmi vialte kan i kalpi kho lo. Chikkhat te lawng Bawipa nih a kan hlanhmi si. Cu chungah nang le kei rat hnawhchan kan tlolh sual dara. Mission rianṭuan ding kan si hi. A on kho lomi guitar ngeih na duh maw? Tin. A engine a nung kho ti lomi motor ngeih na duh maw? Ṭhenhnak tah naa lak hnga maw? Kawlram Kawlram hmanh nih kan i lak men lai lo a nung ti lomi cu nanmah US ummi chinchin cu chim lo. Din awk a ṭha lomi ti i put cu zeidah a ṭhahnem? Kan nunnak ah chim duhmi cu tinhmi chungah a kal lo ahcun sullam a nei lo. Voikhat cu voikhat cu ah ca ka relmi pakhat ah khin Denmark ram ah te minu pakhat le a fapa te khi bazar ah an kal te. Bazar an kal i a fapa te kha kum 16 hrawng te a si i a lom nawn te a si. Vanchiat ah thluak lei zawtnak a nei. A thluak a dam deuh lo, mi a tluk lo. Cu pa te le a nu cu bazar an kal i bazar an hung tin pah ah tlanglawng te train station an phanh ah khan tlanglawng a vun chuah hnik bak kha a fapa nih a hmuh. A thluak kha a dam pah lo te khan ruah lo pin duk tiah tlanglawng cungah kai duhnak lungput lungthin a nei. Duk tiah a nu hngalh lo pin tlanglawng chungah a lut. Tlanglawng kha le innka a vun i khar i a chuak colh. A nu kha lungre thei tuk i mah ka tlanglawng dinhnak i mah station i ṭuanvo ngeitu palek pa kha a va ton. Zaangfah tein ka fapa te bak ruah lo pin a kal. Tlanglawng chungah next station ah khin rak tum seh tiah pinlei station i ṭuanvo ngeitu pa kha zaangfah tein pinlei Buddha ah rak tum seh tiah fung rak ka chawnh piak te. Okay, tisun ti a chawnh piak. A chawnh i tlanglawng khattalei i an hei ton hmasa bik dingmi tlanglawng i ṭuanvo ngeitu pa nih a timi cu a fapa te cu zeitindah ka theih khawh lai te. A nu nih a timi cu bek aa bei lai. A lom pah nawn te si lai. Cun kum 16 hrawng si lai. Cun rak hal hna sehlaw tlanglawng chung ummi vialte kha rak hal hna sehlaw nang khuika ah dah na kal lai tiah rak hal hna sehlaw ka thei lo a timi te kha ka fapa si lai ti. Aw a ti i tlanglawng chungah cun palek bawipa cu a va lut i a zoh hna i a lom pah nawnmi te kum 16 hrawng a simi bek aa beimi kha a zoh hna tikah a hal hna nang khuika dah na kal lai a ti hna i kalnak ding a thei lomi an tam tuk. A fa bak thei kho lo. Amah hmanh kalnak hmanh chim duhmi cu minung hi kalnak ding tinhmi ngei lo piin tlanglawng cungah kal khawh a si. Kawlram sianginn nan kai cio ko kha zeidah tinhmi kan rak neih ei. Tu tiang ka cawnmi to ko tek tu hrawng ka cawnmi ka ruah an ka theih lo cu zei zeidah a rak kan chim tawn hna ka ti tanghra keimah ngian ma si ko. A zei huai ngia kha la ta ta kha ka za i zei le a ṭhahnem hui lo mu kha. Ka sa mala na mala te so so tha cu a kan chim i so so tha tua tai ti cu a kan chim i zingka zong cu ka tho bal fawn lo ha zong cu ka rak i taih fawn lo cu mu lai le ha taihnak fung zong cu kan rak nei lo cu mi ba ku ti cu si ka nu le ka pa rian zong bawm bal hlah a ṭhahnem lomi lawng ti khi ma in ka cawnpiak ti tluk khin keimah khi cu keimah santlaih lo si ko ka chim duhmi cu sianginn ni fatin te hei kai i zei ruah ka kai ti awk hngalh lo kha keimah nun cu ruang cun dawkaw mi ka tluh lo cu matakhan ka rak si dawkaw thing ka si cu i cu bantuk cu kan si sual maw ni na hin Bawipa nih an sang hnawh chan na fiang maw ti kha chim ka duhmi si u le nau hna nangmah le keimah cu mission rian tuan rua bak ah Bawipa nih thlahmi kan si mission rian kan tuan dih hna lai amah belte cu mission rian zeitindah kan tuan lai timi belte cu a lam kan ruah ṭhan cu a hau lai kan dihlak hi a missionary bak in kan kal a si ahcun tlam a tling deuh lo kho men hika hin mino hna zong tlawmpal te kei hi mino te lawng cawnpiaknak tha zong a pe tuk ve mi si caah mino cawn mino te lawng cawnnak i HBA ram chung tete a um ah hin an ka sawm hnih khat ve cu ahcun ka chim pengmi cu mino na atu bantukin a dawh zong na dawh zungzal lai lo atu vawlei cung minthang bik kum 80 a tling cangmi te hna khi khi kum 80 a tling cangmi na duh theng lai lo Pa zong nih khi kum 80 hrawng a tling cangmi Hollywood mintami nu khi rak ka ṭhi in ti seh na duh theng lai lo. Na dawh bik lio caan te Bawipa bak nih an herh. Na ṭhawn bik lio caan Bawipa nih an herh. Atu na na dawh deuh ti lo. Atu na dawh bik caan si. Na ṭhawn bik caan si. Na fim bik caan zong si. Atu tlawmpal ahcun lai thluak tlau phunphai khin nan um ṭuaṭa ve lai. Vai vuan phun khin khi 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 si cang ko. Na tit le na sa tete zong khi vei atu ah khin a tar ngai nan ka ti tlawmpal nan tar ve ko lai. Kan tah thluahmah lai. Naa dawh bik lio caan Bawipa bak nih an herh an herh bik caan a si. Cucu voikhat cu mission rian kan ṭuannak ah Karen nute kan i tong. Khoika dah na ṭuan ka ti cu ka fil ah ka ṭuan ti. Tuhlan ah tah zeidah na ṭuan ka ti mission rian ka ṭuan i zei rian zeitin dah na ṭuan ka ti i kei cu Bible siang ka kai lo caah ti. Thinghmui mi pawl sinah Bible carel piak khi kaa pumpe ti. Lahkhah an ka pe lo ti. Vawlei cung ka nun chung vialte ah kum khat te tal mission rian ṭuan lo cu ka ti i chim khawhmi zong ka neih lo caah thinghmui mi sinah Bible ca chun nitlak ka rel piak hna ee ti an i hngilh tikah ka ṭin lengmang ee ti. I pakhat he kan i tong ṭhan ka ran ṭhiam nang zei ruah dah na rat ka ti Mirang ca chim ah thlaruk mission rian ah ka pumpe ve ti. Korin cakuat cauk pakhatnak a ngan pariat a hme 12 chungah pek duhnak lungthin nan neih cun nan ngeih lomi si lo nan ngeihmi chung in zohchun in pe u ti. Kanmah le kan si khawh tawk Pathian bia chim theng zong hi a si lo. Kanmah le kan si khawh tawk kan zawn kan lam te cio um dih mission riantuannak ah hin. Voi hnih kan chuak hna lai lo u le nau hna. Atu vawlei cungah hin keimah zong hi voi hnih a atu tan ka nun hi cu ka ce nat deuh vak lo cung lian thawng si ve tung i aw ṭhat ve lo hi voi hnih i nolh hau ti awk ka ṭha lo hi. Nang zong cu bak cun na si ve lai. Voi hnih kan i nolh hna lo u le nau hna voi khat lawng kan ra lai. Vawlei cungah Bawipa nih voi khat te atu lawng bak hi chuahnak nawl kan pek. Hi lio caan ah na tlolhmi cu tlolh bak si. Bawipa he kan i tong hna lai. Nang vawlei cungah kaan thlah hnawh chan zeitluk dah tlam na tlinh tiah bia aan hal ve te lai. Johan 4 chungah a thlahtu le a tuhtu le a zuntu an i lawm ṭi lai te. Nu le pa hna nangmah pumpak na kal khawh lo zongah tu thla cu kumpi kum khat chungah tiah na ti i a thla ning na hmuhmi hna mission ah na hlut khawh tuk. Atu mission rian kan ṭuannak ah siang kaiter dingmi an tam tuk. Anmah le anmah zong khi sersiam an hau. Siang a kai kho lo ding sifak fa an tam tuk. Ka sin in keimah ka sin hmanh in hin COVID hlan deuh te ah khan Matupi lei in Khrihfa a cangka mi te nemte kan timi le vei ah khin khi Palawa lei in chitmawng ma cucu ka sin ah tang hran awng nemte an timi Matupi nu te lebang cu nihin ni tiang kan chungkha kan kan ruah fatin kan lung ṭha lo saya zaangfahnak tein na sin ah um i tek ka tu kai ta rik ka duh ve ngah hama ka ti a ngah lo ka ti bak hi a ruang cu Makuai tai in minung pahnih kawl bak a simi ka sinah ka umpi hna lai lei lahkhah cu kan theih bantukin kanmah chung zong aa za deng za lo deng kan si cu zohkhenhmi pali ka neih cang tikah a zeite hmanh i a zawh lo tiah ka minung sinak an ka ruah i nang cu tang hra na on cang caah tlung ko ka ti hi mi sin zong ah bawmh zong va hal piak awk zong khi ka lung zong um ve lo cu tluk san tlaih lo cu Kha bantuk minung an tor ka chim duhmi cu. Bible siang kai dum zong an tor. Mino hna nangmah theng na kal khawh lo a si zongah lai laitlang i ummi na maw nu maw silo le pakhat khat zong kha ka maw ka kawi nangmah mirang cu chim zongah thlaruk rak kal law thlakhat ah ting thum na ei ding kan kuat lai na ti ahcun a kalmi nu le nangmah vancung ah nan laksawng aa khat ko lai. Bawipa hmai ah lunglawm tein chim ding zong na nei ve lai. Um sawsawh ding kan si bak lo. Um sawh ding kan si bak lo. Kan tuah khawhmi cio, kan zawn cio ah Bawipa nih a kan khinhmi rian a tam tuk ko u le nau hna. Mission ṭuan ding ah thlahmi maw nangmah nih i khon dih sual lai ci. Bawipa nih hi tluk thluachuah a kan pek hi US ka phu bak lo pi cu lampi zong an hin zing mi service zong ka chim ka phu bak lo pi cu ka rak phan ve chawnh zong ah thei hlah ei zong ah thei hlah nan inn le nan lo hna ka vun hmuh an motor hna ka vun hmuh aya Cinkhua ai ve Faron hrawng hrang le vei a khan um rih u lo mu sei te ne bai cio lai tar nawn te khin ngong nawn te khin ra ve hi rak thu ti zong a poi lo na ti la a ti khin na ben lai chong nawn te khin cu ti a sit ding mi cu mirang holh a view nan i view nan motor na an that khawh ning oh Nan inn le nan lo a ṭhut zia le a dir zia hmanh Lai lei a rami nih cun kan thiam lo tuk in dawk an ṭha hi. Bawipa nih a kan dawt hi u le nau hna. Hi tluk aan pekmi vialte nangmah ca lawng cu a si bal lai ti cu ka zum bak lo. Amah rianṭuannak ding caah Bawipa nih aan hlanhmi tu a si ko lai tiah ka zum. Mission rian kan ṭuan hna a hau. Mission rian kan ṭuan hna a hau. I 1954. Louis L. Austin timi nih In This I Believe timi cauk a ṭialmi a cauk chungah minung hi kut pahnih kan neihnak hi a ruang cu pakhat hi kanmah ca a si i pakhat hi Pathian ca a sermi a si. Kanmah ca lawng ah orhlei i a ser lo, kehlei lawng lawng zong a ser lo, Pathian ca lawng zong ah a ser lo, kanmah ca lawng zong a ser lo. Kan pahnih ca in a ser ee. Kan keh he kan orh he na orhlei kha nangmah caah na ti a si ahcun na kehlei kha Bawipa caah ti ve ding ṭuanvo kan nei. Matthai a ngan lei nih a me 30 kha pumh khawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si a ti. Atu bantuk i chun pumh hi a ti lo, nubu pumh a ti lo. Kawl Bible ca labang in cun va rel na hmanh နိုင်ငံတော် တည်ဆောက်တဲ့အချိန် pennak vancung pennak Kingdom of God pi ser lio caan ah khan minung pumhkhawmh cu kingdom chungah luh ding ah mi pumhkhawmh mu nga ne atu masu mating to tu di kha pennak chungah mi khawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si ti dawh ko su chun pumh hi ti lo. Vancung pennak chungah Bawipa Jesuh Khrih pennak chungah ni na hla kan sak bantuk in u le nau hna pumh hlan ah hla kan sak bantuk in khamhnak chung le pennak chung i luh ding ah Jesuh Khrih Pathian kan bawmh lo a si ahcun kan a ral kan si lai hi. Mission ṭuan lo awk ṭha bak lo hi. Mission kong mission a ṭuan lomi cu a ral bak kan si. A ral kan si lai. Le nau hna, nihin hla kan sa Jesuh nih keimah hmanh a ka dawt. Hla kan hun sak tikah keimah hmanh a ka dawt ti kha kan sak i ka nun i a um ning. Keimah hmanh hi a ka dawt. Ah, Pathian nih keimah hmanh hi a ka dawt. Pakhat hnu pakhat a zaangfahnak ka rel, a dawtnak ka rel. Kei cu a dawtnak ka vun rel i hla zong kha kaan bawm kho tuk hna lo. Keimah hmanh a ka dawt ka ti i kaa lawm tuk. A ngaingai ahcun u le nau hna, keimah nakin nangmah hmanh aan dawt deuh khawh men tiah ka ruat. Bawipa nih aan dawt tuk hi, Bawipa nih aan zaangfah tuk hi. Bawipa nih a thluachuah aan coter hi. Bawipa dawtmi fale hna, nu le pa, u le nau hna, nangmah ca lawng ma nung sual lai chih. Vawlei kan ratmi hi mission rianṭuan rawh bak a si. Tlawmpal te kan ṭuanmi paoh hi a laksawng zong kan hmuh ṭhan lainak kong tlawmte chim ka duh. Kan Pathian nih kan ṭuanmi vialte nangmah nih keimah nih ka philh dih hmanh a rak philh lo, a ching chia dih. I Ignacy J. Pedruski timi pa hi 1860 le 1860 November 18 ah a chuak i amah cu piano pianist tum a thiam taktakmi pa a si. Amah cu Poland ram ah a ummi a si i Poland ram ah a chuakmi pa a si i amah belte cu Stanford University kam te ah ṭekkatu sangngakchia pawl university sangngakchia pawl kha ka sinah tinṭan cawn a duhmi an um sual lah tiah pumpawcawmnak caah pianist tinṭan a phunmi pa a si. Cun Sandia te pawl khi zei poah phunphun kha music he pehtlai paoh kha a thiam tukmi pa a si. Voikhat cu Stanford University ah a kaimi tlangval pahnih nih khi zei grand piano pi khi grand piano pi khi le a thilri zeimawzat an hlan. A hlangtu minung pahnih hi mi zeidah an si ti a si ahcun vei khi sianginn liam ding school fee liam ding a neih lo caah a hlangtu an si. School fee an neih lo caah an i ruahmi cu anmah pahnih zong kha pianist kha an thiam, guitar tum an thiam, zeidang kha an thiam caah sianginn tual ah show kan tuah lai i cun tangka rawnnak bawm te kan chiah lai i tangka an rawn lai i khati an rawnmi nih khan vei dollar 2000 tluk kha an school fee a herh caah 2000 kan hmuh lai. Cu leng ah hi cu kan hmuhmi a rak zohtu nih a kan zaangfahtu nih kan bawm chung i an rawnmi tangka in thilri kan hlan man zong kan pek lai ti an i ruah. I an hmuh ding an herhmi cu dollar 4000 hmuh an herh. An sianginn school fee ah 2000, cun thilri hlan man ah 2000. Amah belte cu an thiamnak cu an hun hmuhsak i an dih tikah zeidah an hmuh ti ahcun dollar 4000 hmuh ti loin 1100 lawng an hmu. 1100 lawng an hmu, an lungrawk tuk i tunai Ignacy J. Pedruski sinah khan an kal i 1100 kan hmuhmi hi a dihlak in kan in pek. Zaangfahnak tein 400 belte cu a leng ah rian kan ṭuan lai i kan hmuh tikah kan rak in pek ṭhan te lai tiah an ti. Sihman cu tikah cun dollar 400 a tangmi cu kan in pek te lai ti an ti i asinain Pedruski nih cun zaangfak hna in tiah a ti i cucu a ngaihthiam hna. 1600 zong ka pe hlah u. School fee ah khin mi va liam u tiah a ti hna i cuticun sianginn an kai ṭhan. 1900 1919 ah cun 1914 ah vawlei First World War kha a chuah caah khan te vawlei ral pakhatnak a vun dih 1919 ah cun Poland ram ah mangṭam a tlung. An ram ei awk an ngeih ti lo caah Pedruski cu an ram i Prime Minister mah khan a cang ve. A can kum le a can caan le an ram ah mangṭam a tlun aa tong. America ah rawl einak US ah hin rawl ti le rawl he pehtlaimi department ah bawmhnak ca a ṭial. A caṭialmi leng in source pahnih ka rel i aa khat kho lo. Pakhat nih cun a halmi leng let 12 bak a pek ti. Pakhat nih cun a halmi leng let thum a pek ti. A fiang bak mi cu a halmi leng a let bak in an pek ti cu a fiang. I cucu lawmhnak biachim ah a kal. Lawmhnak biachim ah a kal i a timi cu lawmhnak biachim ah va kal i vanlawng bualrawn a phanh ah khin vanlawng bualrawn a phanh tikah an rak don i a rak dongtu pa cu mi zeidah a si kan ti si ahcun Herbert Hoover a si. Herbert Hoover cu hika ram president i 31st president a si. A voi sung thum le a voi khatnak president a si. Pedroski cu a ṭum i kaa lawm tuk nan ka bawmh caah tiah a ti hnik lio ah nangmah nih lawmh bia chim hlah, keimah nih lawmh bia chim ding ka nei te. Ziah keimah cung cu zei lawmh bia chim ding dah na neih te. Stanford University i thilri a rak in hlang i tangka aan pe kho lomi kha na thei ti maw te? Ka theih ko ti, makha keimah ka si ti. Kha lio i nangmah nih na rak ka ngaihthiam caah hin American President 30 le voikhatnak ka chuak kho ti. Cucaah nangmah nih pakhat van lawm biachim lo, nangmah ruang a si, nangmah na tuahmi si dih ti. Minung hi kan tuahmi, minung cung kan tuahmi hmanh hi a lo sawhsawh naisai lo. Mission rianṭuannak ca na pekmi chinchin cu a tlau hrimhrim lai, tlau bak. Pathian ram a kauhter hrimhrim lai. Minung sin i kan tuahmi hmanh an tlau lo. Vawleicung kan nun chungah hin u le nau hna, kan si khawh tawk in mission ah aa pumpe ding kan si ko. A tawi tein pakhat, William Waldorf Astor timi pa le Waldorf Astor Hotel timi hi mika nan ram ah hin a um rua. 1891 October thla ah onnak an rak tuahmi hotel a si an ti. Cucu 1893 March thla ni 13 ah khan New York ah a ummi a si i an rak on ti si mi hotel hi. Cu hotel i square feet a bit ko, a khompong a met ngan hi 69,475 a kau te an ti. Thong 60 le thong 9 hna cu zeitluk ka dik va singa cu thei hlah. A ngan lai tiah ka zumh te. Ah ke ke khan na a sunglawi taktak lumsa taktak pi hotel khi a si. Cucu cuka hmun ah a hmasa bik te ah The manager, hotel manager a rak ṭuanmi pa hi George Balt ti a si. Cu pa cu sianginn zong a kai lomi a si. A ruang bik cu thongkhat le zariat sawmkua le kum khat ah khual an rak tlawng i William Waldorf Astor le a nupi kha khual an tlawng i ruah nih a sawh hna i cun khualbuk te kukhan te hotel ah khan an lut i cu an luhnak hmun ah cun zeidah an tuah ti cun lu an luhnak ah cun khual riahnak um ti lo. Sihmanhsehlaw ruahpi a sur tuk ruah lo pi in khi vei horha rial zong a tlak tuk caah khan leng an chuak kho ti lo i tlangval pa te kha ka hmun i rian a ṭuanmi pa te nih ihnak a kianh hna. Cu ihnak a kianhmi hna cu a philh lo i a chuah lai ah a ti tami cu nangmah bantuk minung hi hotel nganpi ah manager ṭuan ding naa tlak. Nikhat khat ah manager na si te lai tiah a ti. Catang zong a ngei lomi le hotel chung i rian a ṭuan sawsawhmi te a si tikah manager si ding cu a nih chuak. Asinain kum hnih a rauh tikah cu William Waldorf Astor mirum pa cu a va tlung i kum hnih chung tunai ka chimmi Waldorf Hotel kha Astor Hotel kha a va sak i kum hnih a rau i a kum hnihnak ah a cah ciammam i a rak phan i mi ka hi nangmah manager ṭuan dingah ka sak bakmi inn a si ti. A ruang cu a liam ciami kum hnih na sin ka rak phanh i ruah nih a rak kan sawh ihnak na kan kianhmi kha ka philh lo ti. Minung le minung kan i tuahpiakmi hmanh kan i philh lo ahcun Bawipa caah kan tuahmi cu Bawipa nih cu a philh bal lai lo. Kan tuahmi tete zong hi thluachuah um ṭhan ṭhiam lai. Khamhnak rian ca kan thawhmi hi nangmah le keimah ca hmanh khi maw a va si ṭhan te lila a si ko ti zong ka zumh ko. Mission rian na ṭuan ruangah na si a fak hlei bal lai lo. Ka chim cang, ka nolh ṭhan rih lai. U le nau hna, voi hnih kan i nolh hna lai lo. Keimah zong hi Bawipa nih bia a ka ceih tikah zei ruang ah dah na aw a ṭhat ve lo tiah ka ti bal lai lo. Ṭuanvo a ka pekmi zian ah thawngṭha chim ding ṭuanvo kan pek nang zia thawngṭha na chim lo ti tu a ka ti te lai. Cung Lian Thawng paoh ṭha ding kan ser dih lo i Moses paoh kha hruaitu ding zong an si dih hlei lo. Bawipa nih khinhmi rian tete kan nei cio. Cucu kan pahrang cio hi mission ah kan hman cio awk a si lai. U le nau hna, mi vialte khamhnak hmu hna seh ti Bawipa nih a duh. Cu hmuh khawhnak ding caah caw nih chim awk ṭha lo, holh an thiam lo. Rang nih le a ṭha lo. Kan thilri sawsawh lawng kal ah le a si kho lo hi. Kanmah minung bak hi kan i bawmh i pennak rampi sernak chungah mi tampi an luh khawh nakhnga ṭuanvo pek kan si ti kha nihin ah cheuh kan duhmi hna a si. Nin kan chimmi kan palhmi um a si ahcun Pathian nih kan ngaithiam seh. Nan dihlak zong nih ka ngaithiam u law a ṭhami um a si ahcun vawleicung kan rat hnawhchan lam chungah kan luh khawh nakhnga bawmtu si khawhnak kha Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.